Mingala Knya Dini, English are Dota Sibu, English Sagalongi Rigo, Sayaro Dini, and Mia with Beach Mare. Dini Mia we may, English Sagalongi Rigo, Miamalo, Tue Bido, Mada Jaya Mapibare, Pramazagalongiga, Tambo Shito, Mingly. Inglelo, Egelu Kovare, Egel, Mingly. Value, Tambo. Of value, Tambo Shito. Egelo value, Tambo Shito, Mingly. Indri Shito, Mingly. Egelo modesty. Egel Mingly. Modesty, Indri. Of modesty, Indri Shito. Egelo modesty, Indri Shito, Mingly. Domo, Indri Shimali. Dilo. Mimi say jai bono, a David, Kanye de Hoara Lirigo, Pada Piano, Yavare Cogentia, Calmondo, Mingly. A girl of spotless character. A girl, Mingly. Spotless character, Cogentia, Dancing. Of spotless character, Cogentia, Dancing do. A girl of spotless character, Cogentia, Dancing do, Mingly. Tomo, Cogentia, Calmundo, Mingly. Cogentia, Macondo, Mingly. A girl of loose character. A girl, Mingly. Loose character, Cogentia, Piasimu. Of loose character, Cogentia, Piasido. A girl of loose character, Cogentia, Macondo, Mingly. Yoyi Labado, Mingly. A girl of physical beauty. A girl, Mingly. Physical beauty, Yoyi Labamu. Of physical beauty, Yoyi Labado. A girl of physical beauty, Yoyi Labado, Mingly. Saitala do, Mingly. A girl of mental beauty. A girl, Mingly. Mental beauty, Saita Labamu. Of mental beauty, Saita Lado. A girl of mental beauty, Saita Lado, Mingly. Saita Kaima do, Mingly. A girl of unshaken mind. A girl, Mingly. Unshaken mind, Saita Kaimamu. Of unshaken mind, Saita Kaimado. A girl of unshaken mind, Saita Kaimado, Mingly. Saita Majodo, Mingly. A girl of strong mind. A girl, Mingly. Strong mind, Saita Majomu. Saita Majojin. Of strong mind, Saita Majodo. A girl of strong mind, Saita Majodo, Mingly. Saita Pyonyando, Mingly. A girl of weak mind. A girl, Mingly. Weak mind, Saita Pyonyamu. Saita Pyonyanjin. Of weak mind, Saita Pyonyando. A girl of weak mind, Saita Pyonyando, Mingly. Yodado, Mingly. A girl of honesty. A girl, Mingly. Honesty, Yodamu. Of honesty, Yodado. A girl of honesty, Yodado, Mingly. Mayodado, Mingly. A girl of dishonesty. A girl, Mingly. Dishonesty, Mayodamu. Mayodajin.
of dishonesty မယိုသားသော a girl of dishonesty မယိုသားသောမိန်းကလေး စိတ်ရှည်သောမိန်းကလေး a girl of patience a girl မိန်းကလေး patience စိတ်ရှည်မှုစိတ်ရှည်ခြင်း of patience စိတ်ရှည်သော a girl of patience စိတ်ရှည်သောမိန်းကလေး စိတ်တိုသောမိန်းကလေး a girl of impatience a girl မိန်းကလေး impatience စိတ်မရှိမှုစိတ်မရှိခြင်း of impatience စိတ်မရှိသောစိတ်တိုသော a girl of impatience စိတ်တိုသောမိန်းကလေးစိတ်မရှိသောမိန်းကလေးရင့်ကျက်သောမိန်းကလေး a girl of maturity a girl မိန်းကလေး maturity ရင့်ကျက်မှုရင့်ကျက်ခြင်း of maturity ရင့်ကျက်သော a girl of maturity ရင့်ကျက်သောမိန်းကလေးမရင့်ကျက်သောမိန်းကလေး a girl of immaturity a girl မိန်းကလေး immaturity မရင့်ကျက်မှုမရင့်ကျက်ခြင်း of immaturity မရင့်ကျက်သော a girl of immaturity မရင့်ကျက်သောမိန်းကလေးဒေါသကြီးသောမိန်းကလေး a girl of violent temper a girl မိန်းကလေး violent temper ဒေါသကြီးခြင်းစိတ်တူခြင်း of violent temper ဒေါသကြီးသောစိတ်တူသော a girl of violent temper ဒေါသကြီးသောမိန်းကလေးဆရာတို့ဒီနေ့လေးလာလိုက်တဲ့အသုံးလေးတွေမှာရှေ့မှာ a girl ဆိုပြီးတော့နောင်လေးတွေကိုထည့်သုံးထားပါတယ်အဲ့ဒီနောင်လေးရဲ့နောက်မှာတတိထားရမှာက of beauty of modesty စတဲ့အတွေ့အသုံးလေးတွေထည့်သုံးထားတာဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒီအတွေ့အသုံးလေးတွေဟာ grammar စကားနဲ့ပြောမယ်ဆိုရင်တော့သူ့ကို phrase လို့ခေါ်ပါတယ်အဲ့ဒီ phrase လေးတွေကရှေ့က a girl ဆိုတဲ့ noun ကိုအထူးပြုနေလို့မို့ဘာ phrase လဲဆိုရင် adjective phrase ဖြစ်ပါတယ်ဒီတော့ adjective phrase အကြောင်းလေးကိုအနည်းငယ်နားလည်အောင်ပြောပြချင်ပါတယ် adjective phrase တွေဟာ noun ရဲ့နောက်မှာရှိပါတယ်ရှေ့က noun ကိုအထူးပြုပါတယ်ဒီပုံစံလေးကိုကြည့်ပါ a girl ဆိုပြီးတော့ရှေ့မှာ noun ရှိနေပါတယ်ဒီနေ့သုံးလိုက်တဲ့ of value or honesty of beauty တို့ဒီ adjective phrase လေးတွေဖြစ်ပါတယ်ရှေ့က a girl ကိုလမ်းပြီးတော့အထူးပြုနေတဲ့ adjective phrase တွေပါဒါကြောင့်မို့လို့ဆရာတို့သောနဲ့ adjective phrase လေးကိုကောက်ပြီးတော့ဘာသာပြန်ခဲ့ပါတယ်ဒီနေရာမှာဆရာတို့ noun နေရာမှာပေါ့နော် a girl မှာမဟုတ်ပါဘူးကြံတဲ့တင်တော်တဲ့ noun လေးတွေကိုထည့်ပြီးတော့သုံးလို့ရပါတယ်ဥပမာ a man ဆိုပြီးတော့ထည့်ပြီးတော့သုံးလို့လည်းရပါတယ် a man တော့ value ဆိုရင်တော့ဒါတန်ဖိုးရှိသောလူလို့အဓိပ္ပာယ်ရရှိလာမှာဖြစ်ပါတယ်ကြံတဲ့ပုံစံလေးတွေလည်းပဲမိမိစိတ်ကြိုက်ပေါ့နော်ဒီလိုလေးတွေလွှဲပြောင်းပြီးတော့ noun လေးတွေတင်တော်တဲ့ noun လေးတွေထည့်ပြီးတော့အသုံးပြုလို့ရပါတယ်နောက်သူနဲ့စန့်ကျင်ဘက်ကတော့ adjective ပေါ့နော်သူကလည်းပဲတူတော့တူတယ်ဒါပေမဲ့ adjective တစ်လုံးနဲ့ adjective ကတော့ noun ရဲ့ရှေ့မှာရှိနေပါတယ်ဒီပုံစံကိုကြည့်ပါဒီမှာ adjective ကခုနကတော့ adjective phrase က noun ရဲ့နောက်မှာနော်အခုတော့တစ်လုံးနဲ့ adjective က noun ရဲ့ရှေ့မှာရှိနေပါတယ် value ရေးပဲ beautiful honest တို့ဒီတစ်လုံးနဲ့ adjective တွေဖြစ်ပါတယ် noun ရဲ့ရှေ့မှာရှိပြီးတော့နောက်က noun ကိုလှမ်းပြီးတော့အထူးပြုပါတယ်ဘာကွာတယ်လဲဆိုရင် adjective တစ်လုံးနဲ့ adjective က noun ရဲ့ရှေ့ကနေအထူးပြုပြီးတော့
phrase adjective က noun ရဲ့နောက်ကနေအထူးပြုနေပါတယ်ဒါဆိုရင်တော့adjective ရဲ့သဘောတဘာဝလေးတွေကိုမှတ်သားမိမယ်လို့ထင်ပါတယ်ဒီနေ့ဆရာတို့သုံးပြတာကတော့စကားလုံးလေးတွေဖြစ်ပါတယ်ဒီစကားလုံးလေးတွေဟာဆရာတို့အင်္ဂလိပ်စာလေ့လာနေသူတွေအတွက်အထောက်အကူဖြစ်မယ်လို့ယုံကြည်ပါတယ်အထောက်အကူလည်းပြုပါစေခင်ဗျာ